Sabaw na pagkahapon po an igwa kita digdi po sa special banta digdi sa Kabikolan, lalong-lalo na digdi po sa Legazpi, no? In fact, kay puan ko na talagang magbakal ng bota. Kay puan ta botas. Ano ba yan ngapod ka iyan? Bota o botas? Siguro kung pag duwa, botas. Pag saro, bota. Tama na nga kuya A, ha? Tama na kuya A, ha? Oh, anyway po mga tugang, maraming na pagkahapon po sa Tuya Gabos al Downing Webes. Surprise! Oh, yan nga si Kuya A Webes, ano? Surprisingly yours today. Kaibanan si Kuya ay para po sa programang Usapang Pamilya. Magiribanan kita hanggang alas 3 ning pagkahapon. Para po sa mga gustong magsabay, magpaabot kan sa mga kamugtakan ngunya na hapon na ini. Pwede po kamo mag-upload or mag-text sa 0927-398-0955. Pwede pa po dyan sa satong Facebook Live, DZGB News Online. Libre tabi magtaoning komento dyan. Manungod sa Satuya na pag-urulay-ulayan na later on sana dit-dit sana luway-luway sana, no? Okay. Hello po sa gabos ng mga nakaantabay. Igwa kita ning 19 million. 19 million na viewers o nagpapalo ng 22 milyones. Alright, sige po. Sabi nga ni, maligayang pakikinig at maligayang panonood sa lahat. Sa mga kapamilya ta. Sa tuya na kapartner sa Lado Technical, si Kuya June Napoles. Kaibanan po sa tuya ng mga OJT from Cat College, si John April Ostero and Ernesto Bravo. O mga gayuno ng apelyido ka ni Bravo, ano? Ganoon sana subalon ko kaso kang high school. Salamatong tabi sa indo ng mga kasabay niya to dyan sa technical department, no? Ernesto Bravo and kay John April Ostero. Kasabay man dyan si Jerome Martinez and then si Shara Leron. Salamat tabi sa pag-iba sa kuya ngayon na pagkahapon. Nagpapaas-paas ako alat daw. Ano daw ang kausa kaning pagpaas-paas, Kuya John? Dahil na kaya ako nakakainom kay Dakol na tubig. Nagpapaas-paas na kita, ha? Alright, sige po. Mga tugang, ni po reminder para sa gabos niya to ng mga kapamilya sa mga baka day pa po nindo na mamatian, malaranin na po ang eleksyon. So pag-aranin na po ang eleksyon, ano yan, yaon na dyan sugan ban, ano? O bago ang gabos, birthday pa lang, ay mababasog na naman kitang ngunya na pagkahapon, happy birthday tabi Kuya Nams, ano ang sa tuya na magiting na technician sa DCGB. Happy birthday tabi sa imo Kuya Nams Flora. Nagse-celebrar kan sa iyang di ko na sabihon, ano, basta dugay. Happy birthday tabi sa imo Kuya Nems. Asin sa kabus po ng mga nagsaselebrar kan sa indang mga kumpleanyos. Happy birthday tabi sa indo. Ano? Masabaw ang birthday ni Kuya Nemi. Pero mas kitabi masabaw ang birthday ni Kuya Nems. Mahalat man po graray kami sa kan sa imong pamirindal ngunya na pagkahapon, ha? Day ako mauli hanggat day po kay pamirindal Kuya Nems, ha? Kaso iniling baya ako ni MJ. Belated happy birthday man tabi sa mo MJ. Masiramon so carbonara na inatod ni MJ digdi ka sa ugma. Ano bako sa pagkaraw, bako sa paghambog sa edad kong ini, bako pa man ako gurangon, no?
day magkontra tabi siya ra, day ka magkontra. Baka pag sabi kong day pa man ako gurangon, iniling mo ako. Masiramon talaga so so carbonara, kaya tulos man na inagad ko so address kung sa inyo tigpagibot tapag ako man nagpa-deliver man, pag ako man nagkataon na mag-birthday pag may kwarta mabakal kita kay carbonara duman sa pinabakalan ay binakalan ni MJ sasabihin ko ang ang pangarang kang tindahan kung magpa-commercial sa DCGB. Sige, belated happy birthday tabi sa mo MJ, San Oraldo, may nagbe-birthday dita. Nababasog kita. Dahil lamang halata na gutom, Alright. Again, madali na po ang eleksyon, no? May kampanya na nga ni na nagkakahiriling kita, nangangampanya na maski sa insain. But one thing is for sure, igwa po ning pigaapod na election gun ban. Iyo po, para po sa kaaraman kan gabos, igwa na pong kabilugan na 1,023. 1,023 na katawo po ang nadakop dahil po sa pagbayular sa election gun ban. Sigun po yan sa Philippine National Police, Base po sa update kan PNP, pinakadakol na mga nadakop na nagbayular ang hali po sa NCR or sa Metro Manila na may 306. Sinundan kan Central Luzon na may 162, as in Central Visayas na may 138, May 1,019 or 1,019 na badil ang na-recover kay banan po ang 403 na revolver, 306 na pistol, 41 mga replika, 26 na pampasabog, 26 na Class A na badil, 10 rifle, 8 shotgun, 3 Class B na badil, as in 196 na iba pa. Ayugon mo yan. Sa ibong po kan election gun ban, still, dakulon man giraroy ang mga nagdadarara din mga badil, no? Base po sa COMELEC Resolution number 11067, epektibo ang gun ban poon po yan kan Enero 12 pa. January 12 hanggang June 11. Day po pigpapayagan o day po pigtutugutan na mag-carry, na magdaraning badil. Imagine nung may nadakop na 123. 1,023 na mga persona, Kuya John, ang nadakop na nagbayular sa galban. May, imagine mo na sana ini. What more so mga day panadakop? Ini sa mga nagkadarakop, I'm sure, igwa pa dyan kiday nagkakadarakop. Ano ang mga purpose kung natatadagdadaraning mga badil, mga deadly weapon sa luwas? Ano ang rason kung igwa ng mga matarom, igwa ng mga bagay na deadly, na pigdadaratabi sa satuya na pampublikong lugar? Baga na makatakot kung isip-isipon mo yun, naglalakaw-lakaw ka dyan, day mo aram, so iba pala na pangapag-iriba mo dyan sa lawasan, may mga deadly weapon. Arog po kayan ka delikado. Sabi kan sa kuyang amigo, delicadescent. Arog po kayan ka delikado ang palibot. So kita man, bilang ordinaryong Pilipino, kay puhan ta po sigurong maging magdoble, magtriple ingat sa mga siring ka na bagay. We do not know, Dahil taram, tapirming pasiguro kita dapat sa buhay. Nataman niya kuya, magparapasiguro man niya sa buhay. Remember,
may naghahalat kan sa imong paguli, may naghahalat sa imong harong, di ba? So arog na lang po kayan, ano? Pasiguro na lang po kita, and then sa mga kababaihan, dahil na kita magpararuluwas pagkaday man garong importanteng bagay na dudumanon. Most especially pagbanggi. Dahil na kita magpararalan tuwag pagbanggi. Ano? Iya po. So, keep safe everyone. Ano? Sa mga padaba niya to ng mga kapamilya na ma-travel, magamitan sa inyong mga auto. Again, election ganba na po. Day na po kita magdarakan mga deadly weapons. Maski day po intended to kill somebody. Minsan baga may outing, tigba para taram tayo ni kutsilyo sa outing, nawalat sa auto, may pananagutan po kita kaiyan. Ano? Alright. So, sige po, a friendly reminder from DCGBN sa programang Usapang Pamilya. Sabi kan sa tuya ng mga paraan tabay through Facebook, sabi digdi maray na hapon po, hali sa Quezon City, kay May Moratalyam. Maray na hapon. Good afternoon tabi sa imo May or Miss May Moratalyam. Ano? And maray na hapon man po Kuya A watching. Hali po kay Louie Ariola. And maray na hapon, pa-shoutout po watching from Kagiba, Kamalig, Albay. Sa may guson mina kapitan kay punong barangay Andy Moheno. More power po sa programa nindo. Salamat. Thank you very much man. Hali kay Mark Dave Banania. And good afternoon tabi sa Ray. Sabi din ni Madam Melba Lagiles. Gusto ko man ko tang may kuro ka istoryahan mo yan na pagkahapon. Ali sa mga intern sa BU. Kaso sabi ko, day pa man kiagom. Batan sa tuwi na pag-urulay-ulayan mo niyan, kapag ika nag-agom. Igwa pagkakaya na kanta de, kung ako'y mag-aasawa. Bako, igwa ka, anong title nga ni kito? Agaro ang title ka to asawa. Alat daw, tahanapon tata, magiyon itong baka makapiright na naman kita ka ini ugaring. Makaka-copyright na naman kita ka ini. Anyway, ilingon ta. Igudigdigi kanta kaya na arog kayo kung ako da mag-aasawa. Kung siya da tabi maagom, ang pipilion niya. Ang pipilion niya, kung kamo po maagom, ano po ang sa indong mga pipilion? Sabi di anak ng bumbero da. Pag maagom, anak ng bumbero. Nata daw ta anak ng bumbero. Bumba ako, bumba siya. Bumba handa sindag duwa. Nataba ko man siya bumbero. Ano? Anyway, kung kamo po maagom, ano po ang sa indong ideal na agom? Sige daw. Pagurulayan ta po kung kamo tabi maagom. Ano? Kung kamo tabi maagom or kung may choice kamo sa mga nakaagom na. Ganun sa indong narealisar. Kung kamo maagom, ano po ang sa indong gustong agumon? Ano ang mga characteristics? Ano ang mga katangian? Kansarong tao na gusto nindong agumon, whether lalaki ka or babae. 'Di ba? Kita ba kaya mga Pilipino mga matibayan kita sa standard? Good vibes good afternoon tabi sa imo sa Sir Bert good vibes MC Bert, thank you so much Sir Bert Nunez, salamat tabi sa pagantabay. Kung kamo po pwede po kamo magsimbag diyan sa tuyang live kung kamo po maagom, ano ang sa indong pipilion? Nain daw si Kuya Ramir. Ito ang magayon aputon Ito ang magayon aputon kung sa mga kababaihan. Sige daw tabi siya Ramir.
kung maagom ka, bilang sarong daraga, kung maagom ka, ano ang sa imong pipilion? Ano ang sa imong pipilion? Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, ano ang pipilion mo? Sige daw, ano ang pipilion nindungon niya? Sabi da kaya, nag-i-evolve da kaya ang ang pangangaipo, kantabo. Ilingon ta daw kung nag-evolve man ang God. Sabi ni siya, kung ako ikay ni Sarah, kung siya da maagom, dapat da binata. O syempre, di ka pwede mag-agom kang may agom na. Ayun man si Sarah me. Di ka pwede mag-agom kang may agom na. Oy, kakasuhan ka be. Kakasuhan ka. Syempre dapat sultiro ang aagumon mo. Di ka pwede mag-agom kang may agom na. Nasabi ka ni ba, madali da ko po ang may gakod. Totoo, pero may problema ka. Sabi ni minsan tabi, may mga nagaanap kimay agumanana. Patay tayo dyan. Dahil kamo ka yan. Nung kalanggad kamo kan mahanap kamo kan may agum na nata. Nata tang pipilion ni dumay agum na. Kung kamo maagom, dapat sultero or daraga. So iba nagaanap kimay agum na. Sisa iya na nagaanap kimay agum nang sige. Sisa daw nagaanap kung may agum nang yan belated happy birthday dahil sa founder kan Bicol ako page Marieta Balaoro Opeña. Hello po. Halay kay May Murataliam. And Kuya A, maoranon, malipot-lipot na pagkahapon, kaya palan pinasolo ka ni Ma'am Jen, ang topic mo, maagom. Tatapikon ko na naman nga ni ko siya, God bless the all over the world. Sige, salamaton tabi, Une, sabi ni Mark Dave Banania, ang pipilion ko Kuya A, so tatao magkudkud. Pipilion niya da po mga tugang pag siya maagom, so tatao magkudkod. Garo pirming pakuulawan, pirmi kamo kaning pakuulawan ni sira. Pirming pakuulawan ni sira nindo kay ni Mark. Pipilion niya da po, so tatao magkudkod. Di malamang sa sarong simana day ka mo nawawaaran digdining pakulaw, pikadilyo, gabos na igwaki gata. Sabi po kan aki ko, pag siya maagom, sunaka 100 na grades. Gustong sabihon, gusto kan aki mo madamay, an aki mo, gusto kan agom na matali. Good mo ni 100 na grades. Perfect. Sa ini ni final grading. Kung final grading, gurday makakaagom si aki mo. Gurday makakaagom si aki mo pag arugay ni. Good mo ni. Anapo ni aki mo. Ang agom mo niya. 100 ang grade. Perfect. Ang mga pagriba ko garing. Dahil nag-i-receive mag-aragom. Sige sa ng karaon. Sige sa nang karaon kan sa tuwi mga pagiriba ko digdi. Kuya, pwede man baga soltero? Balo arog sako natatao magkudkod. Aga asin banggi. Si Yubs na solterong balo tatao magkudkod. Aga asin banggi. Yugon mo iyan. Para ka magkudkod na banggi. Mara kung may ilaw at mahiling mo, so siguro doon mo masasalod sa kudkod. So sunyoga taba ka magurula iyan na pagkudkod mong banggi. Kung kayo'y mag-aasawa, ano ang pipiliin nyo?
Takadakulan po sa panahon ngunya nagbabasol. Dakulon ang nagbabasol. Maray pa ngayang day kung nasa na ngaya iniinagom. Maray pa ngaya dahil nasa na ngaya mag-agom. Kaya so ibang ngunyan, may choice sa buhay. There are some, most especially sa mga kababaihan, abo na po mag-agom. Abo na ninda mag-agom. Masolo na sa nangaya ako sa buhay kaysa ngaya mag-agom. May midbid nga na ako dyan eh. Abo magagom na. Masolo na sa nada siya sa buhay. Babae. Takong kulog man sa nangayakan payuan sa kuya na maaagom. Bay na boy. Iyo ang taramon niya. Segunda apo iyan sa mga nagkakabararitaan niya. Nagchichismis man kaya. Sigun sa mga nagkakabararitaan niya, sa mga nagkakahiriling niya, sa mga amigo, amiga, sa mga kapamilya na nagkakaigwa ng problema sa indang mga agom. Kaya daa siya, dai na maagom, takong kulog man sa nadaapo kan payo, dai na daa siya maagom. Sarong babae ang nagsabi kayan. Sabi man kan sarong lalaki, dai naman ngay ako kuya ay maagom, nata man nga ako mag-agom, mapagalon nga yan buhay, mapakaon ka pa nga, kanday mo ka ano-ano, yugon mo ya. Dahil na da siya maagom ta, abo niya magpakaon, kanday niya man ka ano-ano. Ay, inda. Kung kamo po maagom, ano po ang sa indong pipilion? Jerome, Jerome tabi, kung maagom ka, ano ang gusto mong maagom? Ano ang pipilion mong maagom? Ano ang kumagasto number 1 na maiisip mo sa sarong babae na aagumon mo? Ano ang sa imong gusto pag ika nag-agom? Babae babae. Ayo. Gusto baka tumaram ka Jerome, gusto mo gwapo, day ka kaiyan. Pag ika nag-agom, ano ang so ano mo? Ano karakteristik kan sarong tao na gusto mong agumon? Mapagalo na ngunyan maghanap kay agumon ade. Mapagalon. Kaya nga na si Chip Ramir, sabi niya, day naman da siya maagom. Sabi niya, day na da siya maagom. Mauran-uran na pagkahapon, Kuya A, magmerindal po kitang pansit na may sabaw-sabaw pa. Ay, salamat tabi sa mo, Philip. Sayin hali ang sabaw. Baka kung kinuha mo naman yan kung sa inasabaw, baka man yan sa sabaw na pig salod mo dyan sa luwasan. Bako man. Alright. So, sige po mga tugang, kung kamo da po maagom, ano ang sa indong pipilion? Sige lang. Tao lang po kamo ning komento kung ano po ang sa indong gustong mangyari. Kung kamo maagom, ano daan sa indong pipilion? Sa satuya naman na pagbabalik, kapag kamo nag-agom, ano man da po ang sa indong dapat nagibuhon? Ngani na bako kita bias. Bako lang sa gusto ta. No? Kasi totoo yan, Kuya John, no? Pag nag-agom ka, may mga changes sa buhay. Whether you are a man or a woman. Kaya, kung maagom ka, tapos dahi ka man ready magbago o dahi mo ready baguhon o dahi ka ready baguhon ang sa imong sadiri. Gustong sabihon, dahi ka pa ready mag-agom. Pag nag-agom ka, ano ang dapat na maging ika? Sa satuya po iyan na pagbabalik. Oras, 2:30. An oras hatod sa Indokang. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Plemex for kids. Mommies,
Agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Smile always! Happy Shabby Sahib, Shabby Shabby Sahib, para sa bagong Legazpi, Isham, Ismail always. Happy Shabby Sahib, Shabby Shabby Sahib, para sa bagong Legazpi, Isham, Ismail always. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa ang bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo? Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo. Magugma, makiayo na gusto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka wan kalidad, pero magian sa bulsa ang RightMed? Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A, asin Ate Jen? Alright, balik po kita sa satuyang pinag-uurolay-ulayan. Kung kamo po maagom, dakulon ang nadidisganar kan satuya na pinag-uurolayan, ano? Kung kamo daa po mga tugang maagom, ano daa po ang gusto nindo? Dakulonan may gusto sa pag-agom. Pero abo magbago. Sige. Anyway, sa mga maaragom, nagbabalak ng mag-agom, nag-iisip na mag-agom, pero bago yan, may announcement po kita mga tugang. Ano? Sa digdi po sa Legazpi City, si Mayor Alfredo Garbin Jr. Nag-anunsyo po kan immediate suspension of all classes. Ngunyan pong hapon, no? Both public and private following a heavy rainfall warning issued hali po sa Pag-asa. Ngunyan pong 2:00 ning hapon. Feb 20, 2025. So, suspended na po ang klase. All levels. Tama, no? All levels. Suspension of all classes. Mapapampubliko man po or privado. Ini na po sa pigpaparaharal tinda kasubagong 6 po sa nakiaga. Actually, kasubagong aga, mag-prailing-healing ka sa Facebook. Ang mga nakapost, ano na po ngayon? Dahil na po ngayong suspension. Dahil ngayon suspension ka ni eskwela. So, ini na po sa pigpaparaharal nindo. Sigun po yan sa tuyang mayor na si Mayor Alfredo Garbin Jr. Again, immediate suspension of all classes ngunyan pong hapon
both public and private. May kinaraman po ini or ini po dahilan kan grabing pag-uran na namamatayan niya to digdi sa Legazpi. Ali po ini sa Pag-asa. Sa Pag-asa, no? Warning issue ali sa Pag-asa. Ngunyan pong 2:00 ning paghahapon, no? Feb 20, 2025. So dahil na naman pong eskwela ngunyan na pagkahapon. So sa mga magurang, kung sa indong mga aki nagkaklase sa medyo horarayo, paki-monitor tabi, tabaka kung sinospendi sa klase, pasirig man sana dyan sa mall. Paurulian na nindo tangani na safe tabi ang sa tuya ng mga kaakian. Ano? Alright, so again, now classes na po as of 2 p.m. today, Feb 20, 2025. Alright? So sige, kung kamo po maagom, Jazz, kung ikaw maagom, anong pipilion mo? Wala. Depende sa mapusuan mo. Ha? Abo daw kanina pigi-istorya ng love life ka niya, no? Ha? Okay. Pero bago po ka mo mag-agom, isip-isipon ta po. Isip-isipon ta. Si Ma'am B. Rodriguez of Flora, sabi niya, hi Kuya A. Pag-greet po, pag-greet, happy birthday to Ma'am Harriet Cornelio and of course our very own Kuya Nem. Ano? Ay ala, don't mention my name pero nabasa ko inot. Again, happy birthday po kay Madam Harriet Cornelio and of course our very own Kuya Nems. Okay, sige. Bago po kamo mag-agom, unina, may listahan ako digding nako wedding breakdown dahil ni Kuya John. What do you mean by wedding breakdown? So mga gastusan sa pag-agom. Dahil ko po kamo pigdidisganar. sabi ni Bambi, kauyam nga ya Kuya. Nainot ko na kaya mambiso basahon sa pangaran mo sa kaso sabi mong day ko pagbasahon sa pangaran mo. Okay, sige. Wedding breakdown sa maagom na gusto na bilog kan sa iyang sadiring pamilya. Siyempre, pag maagom ka kay puwan mong magpakasal, parolok na lugod si Mama Yit. Sige. Kaya po mo magpakasal. Bago ka makaagom ko, dahil man kinag-agom na dahil kinasal Kuya John na gabos na inagom, kinasal. Sa wedding breakdown mo unay kita. Sa wedding ring, iabot yan ki mga 25,000. Wedding ring. Sabi nga ni depende da sa pagpadaba kung grano ka padaba so agom mas padaba da mas mahal sa wedding ring. Dahil man po yan dyan nahihiling. Dahil man dyan nahihiling ang pagpadaba sa wedding ring. Sa breakdown kita, wedding ring, iabot da po ning 25,000 pesos. Ilista na po nindo ha. In kaso gusto na nindo mag-agom, nagbaplano na kamo mag-agom. So kung kamo kakasalon, may bisita kamo ning sabihon ta ng mga 100 na bisita sa kasal. Date pa sana yan, no? Dahil pa dyan kasabay so ibang barangay. So purok, ibang purok ang barangay. Mga 100 sana. Sabihon ta na pagkaon good for 100 packs. Sabihon ta nang nagre-range yan ng mga 90,000 pesos. 90,000 para sa pagkaon, 25,000 para sa wedding ring. So, lechon. Di ba ganun wala sa handaan, ano? Mamira ng lechon niyan, Kuya John. 12. Pwede. Mag-abot na sa 12,000 pesos sa lechon. So, syempre, nanganing day ka man masyadong stress, ta syempre, abuong naman magpara stress kan buhay mo sa pagkasal sa imo, mahanap ka ng coordinator. Sa coordinator, iabot man rin 25,000 pesos. Siyempre, alangan man hagar de verso saka pag makasal ka. Kung ano ang pag-iisip mo, dapat pagkikasal, relax ka lang. Diba? Happy ka lang. Let them move. So may coordinator ka. Alright. So sige,
So pagpasiring mo sa simbahan, sa weddings, may sakayan ka mo syempre. Pigaapod na bridal car. So bridal car, maarkila ka, mga 5,000 pesos man yan. So gowns and suit. So gown mo, naglilista na si Shara. So gown mo, tapos so bado ni groom, tapos so bado ni bride, nasa mga 30,000 man daa. Siyempre, nganing may memory ka mo kan sa indong kasal. May ipopost man ka mo sa Facebook, may paghiling-hilingon man ka mo sa ning mga picture, letrato, iabot man yan ng mga 20,000 photo and video. Siyempre, ngayon, uso pa iningon niya na salampating tigpapalayog. Uso pa tanda dahil ni kang faithfulness, loyalty. Taan salampati baga, talagang saro sa nang agom. Mabakal kang salampati, papalayugon, or maarkila ka, 500 pesos. 500 pesos sa salampati. Or dove. So, kandila, mga 1,000 man. So, decoration sa reception, mga 30,000 man pala nini, So, sa simbahan, mga 15,000 man daa. So, dekorasyon, 15,000 man. So, hair and makeup, 10,000. So, bouquet, 15,000. Pag-abot ka, may reception ka mo. Sounds and lights, 20,000. Mabayad ka sa MC or sa host, 5,000. So, cake, mga 12,000 man. So baptismal, so senomar, and so transpo, nasa 5,000 man. So, souvenirs, 15,000 man. So, hotel accommodation, nasa 20,000 man. So, expenses nito sa prenup, nasa 15,000. So, total of 385,500. Almost 500,000 ang gagastusan pala pag mapakasal, Kaya pala sa ibabo na magpakarasal. Hali ining breakdown na ini sa sakuyang amigo na may plano na magpakasal. Gusto niya na magkaigwang sa diring pamilya. May plano na magpakasal. Yun ang sinurat niyang breakdown na ini. Nagtototal po ning minatotal ning 385,500. Sabi ko, dakula man pala niya pigagastusan pag mapakasal, Lalo na kung saro kang traditional na tao, kung saro kang lalaki, ikapuan shoulder, kayan, expenses sa kasal. But sabi kan simbahan, day mo man kay puhanan ning dakulo nun ang gagastuson mo. Kasi ang mahalaga sa kasal, so, bendisyon na makukuha nindo sa pagkasal. But dahil sa peer pressure po, mga tugang, dahil ka man mapahuri, lalo na kung ikasarong lalaki, abo mo man mahurian so sa imong agom na nagpakasal ka mo, tapos day sana mainguwa ka talaga kiaraw ka ni kadakulang kwarta. Imagine 385,500. So araw ka ini pala ng gastos sa pagkasal. So inapot ko sa kuya na amigo, ano na niya ko an sa imong tipon? Ay ngaya kuya ready na daaso sa iyang pambayad sa salampati. 500 pesos. Yung pa sinadang natitipunan niya. So, pambayad po, mga tugang sa salampati. Garo ako magruluhod. Out of 385,500, ang natitipon niya pa sa 500 na pansalampati. Ay, nako. Arog po kayan, bago po madalian pagpakasal. But in case, nakamo po magkasal na, kinasal na po kamo, may mga bagay, maseryoso na kita, may mga bagay na dapat niya ito nagibuhon sa satuya na buhay kapag kita may agom na.
Dahil na po kita, sabi nga ni, it will never be the same. Dahil na po, pwede so datitang tigigibo kan kita daraga pa, kan kita soltero pa. May changes po mga tugang. There is a change or changes pag kita nag-aagom na. No? Number 1, dahil uso mo niyan ang social media, dahil na da po magpara pakichat sa kung kisay-kisay na mga babae para sa mga kalalakihan. Dahil na po pwede magparapakitsuro chat. Kaya kung sultiro ka pa, i-chat na po ni Dungunyan pa sana. I-chat ni Dungunyan, sabihon ni Dungunyan, maagom na ako. Tanga ni Aram na ninda pag dahil nag-reply. Dahil na da po magparapakichat maski kung kisay-kisay. Kung ikasarong babae, dahil ka naman makipagtsuro chat sa kung sisay-sisay na lalaki. Kapag ika po, igwa ng agong. Dahil mo naman dapo pagparatao ang sa imong numero kung bako man ang business purpose o kung bakong kung sisay-sisay mo sa natita sa imong cellphone number, no? Kung ikaw lalaki, sa babae, basta dahil mo dahil pagparapanaoan sa imong cellphone number, no? Tapi guugatan da po yan ng problema pag ika kinasal na, no? Kapag ikaw da pong problema, kapag nag-agum ka na, nagkaigwang problema, pag ulayan, bako po kang kataning nindo, bako kang amigo mo, bako kang ex-boyfriend mo, bako kang ex-girlfriend mo, kundi pag ulayan kan sa imong agom. Kung ano man po ang sa indong problema ni agom, si agom ang kaulayon mo. Ang problema kaya sa tuya, minaagda kita ning somebody. Minaagda kita ning someone, dumanta iluluwas ang problema. Lalong-lalo na kung iyan, opposite sex friend. Kung ikasarong lalaki, maluwas ka ning sarong problema nitong mag-agom sa sarong babae. Sabihon ta ng amiga mo, siya so nagiging comfort person mo. Every time na may problema ka, duman mo i-istorya sa imong amigang babae. If you are male, kung lalaki ka, dahil mo da po yan pagibuhon. Iyan da po so nangyari sa ibang mag-aragom-agom. Ganun nga ni artista nga nito my girl best friend. My girl best friend. Ang nangyari, ito so naging comfort person niya. Hanggang sa pakuro comfort. Every time na may problema, pakuro comfort. Hanggang sa nakamati ni spark. So yun databi ang pag-iwasan. If ever na magkaigwa ka mo ng problema, and for sure magkakaigwa ka mo ng problema kan sa imong agom, pag-ulayan po nindo kan sa imong agom, bako kong sisay-sisay na persona, no? And again, never na po mag-entertain ang ibang babae or lalaki pagka aramong piglalandi ka. Even lalaki, yes, nabibiktima man po yan kan panlalandi. May mga lalaking habulin man talaga, May mga lalaking habulin man talaga. Lalong-lalo na ang mga kababaihan. So never daw po nang mag-entertain ng mga siring na bagay. Papaara mo, mama, bilang sarong tao at the age of 20s, maaaraman ta na, mamamalisyahan ta na, mapapakiramdaman ta na, nakita pigbabalo or piglalandi, pig-aakit kan sarong tao. Sa pag-arog kanda ang namamalisyahan mo, mas marinad ang malisyoso, iwas ka na dyan. Never ka na pong mag-entertain or ipailing mo na bako ka komportable sa iyang pigigibo. No? Okay? Pag-araw mong piglalandi ka, huwag kang magbulag-bulagan. Ha?
Arog pa lang niya kay ito ang paglandi. Kunyari daw mo aram. Dapat na malisyoso kapag kita may agom na. No? So pagka may mangyayari kaya minsan na day man maaraman, day aram na may agom ka na palan. May mga times databi na nalalandi man talaga. Lalong-lalo na kung saro ka sa mga beautiful magandang tanawin. Saro ka sa pigsasabing magandang tanawin. Magayon ang awong. Maray ang tamanyo. Day databi na iiwasan niyan na may magkagusto sa imo. But right after, dapat dapo ipaara mo, taraman mo na may agom ka na or ipailing mo susingsing mo. Natig, oy, nailing mo natin gini, may wedding ring na ako. Di ba? Sabihan mong may agom ka na. Tamapundo na iyan. Kapag nagkulit, sabihon mo sa agom mo. Di ba? Tapos, iwas-iwas ka na. No? Bako da tabi na tamili. Pigpailingan ka kimutibo na may gusto sa imo. Kiligon ka man. Kiligon ka man. So nailingan man na, ay kikilig man niya pala dito sa kuya. Dire-diretsuhon ko na sana ngayon. And the last but not the least, bago kita magpaaram ko niyan, kapag may agom na databi, maging loyal and faithful. Paano da maging loyal? Paano maging faithful? Araw kong tabi, so salampating tigpalayog. Anong ugali kan salampati pag-abot sa agom? Diba? Kaya nga baga salampati po, so papalayog, symbolizing faithfulness and loyalty. Ang salampati ba? Kasi sa doon nag-atama din salampati. Ron nag-atama ang dating salampati. Dayman. Ang salampati, saro sa na ang agom. Pag makaling ka kang salampati, kung alimbawa may partner sa lampati, dayan marani sa ibang salampati. Kung sain siya, kung ang agom niya, kung may agom siyang salampati, asahan mo na siya sana ang uurok-utukan kayo na salampating iyan. So dapat arog man dapo kaya ng mga ugali kan mga may agom garo sa lampati. Kaya nga sa lampati ang pigsisimbolo or pigpapalayog during wedding. Bako ayam. Ara man sa nandang ugali kan ayam. Minsan early in the morning mailing mo yaon dyan sa dalan. Di ba? Kung arog ka yan, garo marauton man ayam ang pag kinasal ka, ayam ang pigpalakaw-lakaw bago sa lampating pigpalayo. Gano? Alright. So aram na po nindo ha. Kapag kamaagom na, may changes na, dahil na po araw kan dati, na kung anong gusto mong gibuhon, gigibuhon mo. Ano? May mga do's and don'ts. May mga pros and cons ang pag-agom. Kaya mag-isip-isip muna tayo kung talagang ready ka na mag-agom. Ready ka na financially, emotionally, spiritually, and physically. Ako lang po yan financially ready. Dapat bilog na ika, ready ka na kung ika maagom. Bata niya na February. Dakulong sa nakaisip mag-agom. Kaya nun pala yan may agom. Ano? Every day is a Valentine's Day. Alright. So paano kaya? Inabot na naman kita kan sa tuyang paramyantras na pamamaaram. Good luck po sa mga maaragom asin sa may mga agom na. Day po paglingawan sa mga sinumpaan. Baka na day nanindo to for better, for health, for richer, day na so worst, day na so poorer, day na so sickness. For better and for worse, for poor, ano nga nito? Naling ko ni Kuya A.
Bako po one-sided love. Bako po sa kasiraman sana may agom. Pati po sa kanipisilan dapat ayo man giraray. Ano? Okay? Sa magirilingan, magiribanan giraray kita sa maabot na Lunes po mga tugang. Ano? Probably sa Monday. 24 pa sana pala. Una ako Marso na. Ano? Dahil pa man pala. Ano? Sa lado technical, sa tuya na kaibanan Kuya Jun Napoles. Kaibanan po ang sa tuya ng mga OJTs from Cat College. Si John April Ostro and then Ernesto Bravo sa lado sa IT Department. Kaibanan tamo si Jerome Martinez. And then dyan sa tuya na suporta, si Shara. Salamat tabi sa gabos na nag-arantabay sa masunod giraray. Bye-bye! Sa indong nadangog ang programang Usapang Pamilya.